CPLP sei diskute solusaun ba situasaun polítika iha Guiné-Bissau iha reuniaun Konsellu Ministru CPLP ba dala 31. Hafoin krize polítika ne'ebé akontese iha Guiné-Bissau, iha fulan Dezembru tinan kotuk, nasaun membru sira deside entrega prezidénsia pro tempore ba Timor-Leste, no suspende Guiné-Bissau atu partisipa iha atividade CPLP nian. Liuhusi konferénsia imprensa, Koordenadór Jerál Komisaun ba Prezidénsia Rotativa CPLP, Joaquim Fernandes hatete, situasaun polítika Guiné-Bissau sei sai ajenda importante ida iha reuniaun CPLP iha Dili, no Timor-Leste sei kontinua buka dalan liuhusi diálogu hodi fó solusaun ba situasaun polítika iha Guiné-Bissau. Quer dizer, konvites ba Estadu membru hotu-hotu, menus Guiné-Bissau. Menus Guiné-Bissau tanba xefe Estadu, xefe governu sira deside ho problema ne'ebé mak akontese, ohin ha'u mensiona iha inísiu ne'e, deside suspende sira. Signifika katak reuniaun hotu-hotu formais sira por enquanto la partisipa. Suspensaun ne'e buat seluk ida, la'ós be espulsaun. Suspende por enquanto até ita bolu malu, halibur, diálogu para atu bele lori fali ita-nia maluk maun-alin sira husi Guiné-Bissau tanba rai ida-ne'e povu la sala i rai ida-ne'e sira-ne'e membru imprescindivel, membru ne'ebé mak membru fundadór i membru ne'ebé maka ita presiza kaer sira fila. Tanba hanesan kaer ita liman isin tomak karik, ida mak la iha ita sente la kompletu. Ne'e ita-nia maun-alin. Ne'ebé ita kontinua haree. Tema, pontu importante ida iha konsertasaun polítika diplomátiku ida-ne'e. Ita halo buat balun ona, infelizmente, dezafius balun ita sei hasoru, mas sin, pontu importante ida, Estadu, Konsellu Ministru CPLP ne'e kontinua haree nafatin atu buka dalan halo nu'usá para atu bele lori ita-nia maun-alin Guiné-Bissau fila. Timor-Leste mós sei koordena ho Angola no São Tomé e Príncipe hodi halo aprosimasaun nune'e bele normaliza situasaun polítika ne'e. Aleinde asuntu Guiné-Bissau, iha ajenda reuniaun nasaun membru sira mós diskute reforsu kooperasaun ekonomia no vizaun estratéjika tinan 2027 to'o tinan 2033. Ekipa kobertura, GMN.